YouTube channel Komandan Baru. Ah, yo, batamu jo Tek Ita liak kan? Ah, Tek Ita nan cantik ko, ah, nan bohai, body semok, ah, muko balakang nonjol, ah, pasti kalian pasti tergoda kan? Ah, untuk mandapekkan body macam ko indak mudah. Harus karajo kareh, harus diet, harus makan banyak, ah, kan ndak nyambuang kan? Ah, harus bantuak tu. Ah, jadi kalau kalian ingin seperti, yo, ah, Tek Ita harus ikuti trik-trik Tek Ita. Harus mangangkang salamo 2 jam satiok hari. Ah, tu ingek tu. Ah, jan lupo, kalau indak juo, ah, las. Ah, ko carito tantang laki den. Kalau den di rumah, aden pakai kain saruang ko, acok tabukak surang. Aden pun heran, antah baa carito anyo jilek bantuak itu, ha. Aden paniang kini ko, alah angek-angek karampang den. Jadi kini untuak etek-etek nan basaruang, waspada. Aden nan kuat. Kau salah lah, Den. Aden nan kau salah. Kau pintu rumah tak buka doh. Aden pulang, Aden tak buka tu. Baru 2 bulan dah jando. Aden tu mantan pitih kau tu. Kan? Mama nasi kan. Aden nan kau salah. Bangkit tu kau. Di situ. Kau nan kurang ajar sabananyo. Halo. Ayo, sebentar lagi kita pulang. Yo, yo. Lalu di lua. Tak mungkin doh. Atu lah lalu rumah Zaidan. Ha. Atu pagi tu dia pai jalan-jalan. Atu kau beralo. Kau jangan mereka karajo. Mereka kajadian lo. Kau buka pintu waktu tu. Pitih balanjo dah kirim. Kau utang tu ni ndak ado. Hah. Aku apa jalan? Ah, kacau kan? Like ya. Subscribe.